rahmatullahi wa barakatuhu. Ei, baázi ókkol, tuáñrare hoitó bekkúnore. Tuáñra ebar ude Arkanor ailendor loiyó de, tuáñra sára Bormar ailendor no loiyó. Bormaye zotó añárare no mane, Bormaye no mane, Moge zotó no mane, añárattú Bormar ailendor loibar honó laik nai. Ailendor loibo, Bormar ailendor honó loibo, hoór tin oil tuillé de. Aung San Suu Kyi illa fundor mazé, iPhone goijjé, fundor mazé dara maijjé de. Fundor mazé tin oil loiyóre dara maijjé de, ítara loi, tuáñra no loiyó. Tuáñra loilé, tuáñra yó óde óde tin oil mariyar guruf óiba. No, tin oil, tin oil tuillé de, ebbar hainde, ebbar kes diye, ebbar hainde. Eni tin oil mariya. Ini fundor mazé faikána gorí bade dhul mariya. Buijjó né? Rohingyattu iín dahá goré de noó. Rohingyattu toiyar ówa goré noó, Rohingya juwan. Ó kemor mazé zeén bahaduri goríyore, hor gat diyore, matát iín bandi, iín bandi tíyor, héndilla noó. Ó Sri Lanka, Nepal, India, Bangladeshi Mog, Natala Mog ókkol añárar decóttu neeli zaile zagói, ekdin mainní de, añára no mainnúm. Tuáñrare yián añára bodola loiyum, loiyum, añára ek cómoi hoi, toiyar ói zagói. Toiyar dahái, toiyar zodi hoi de, 10,000 fuain zodi ekbare zodi Hafez Abdullah loi fóñsi faro, yián ói de bahaduri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout bái, indi bout hotá hoór, onorar beca cúkuriya. Kiyá zattú ziyán dilor mazé guzorer, itminanor yián ówa forer. Ze decót asé, e decór mazé Rohingyar cánti nai, dukkót. Añára ze decót así, e decór hálot onora eçé Rohingya asé de ítara hoi fare ela. Ín aile hoi fare de, añára beci mana goijjí. Tuáñra hador mara moro, beijjotor mara no moijjó hoi. Tuáñrar uni yián elo no gorí. Añárar uni elo no gorí, beijjotor mara mori. Añár bazi ókkol ki hoir fúinno na? Toi ehón hailla uggwá maincór loi Arkanor gorónor bútore hotá hoilam, bondú mazé ekkena gorí eriya. Toi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó, Rakhimor gurur báiyain ókkol, bekkún bála asó bóli acá gorí, ze ziyat asó yían Allaye zamanot mazé rakók. Añí hoitó saidde, añár báiyain ókkol hotá hoiyé, añáttu beci cúndor lage. Accá, añáráre Bormar mazé haça, sira, mara, dafa, bekkún ze dun ze todoilla aziyot, ze todoilla toziyot gorór asé, gorór. Añára kiyólla tarár border sinar loi ore dase añára giya gora forer, ki hoó de, misil gora forer. Mane, toi añárar border kiyólla salu no óile Rohingya, yián kiyólla salu no gorer? En añára en demak, en bon gorí kiyólla rakí añára? Añára demak salu gorí na, añárar border yián fura ólor mazé dekó na. Añára Rohingyar border no tuliyaré dase, modde agura fura ókkolor, Borma, Mog Bormar agura fura ókkolor border kiyólla dase, híyan, o híyan, urar híyan, hín bazu sabai hín fider. To Rohingyar border sabai re fido na. Rohingyar border sabai fidi modde ókkolor, Mog Bormar border asól lowa foribo diya. Añárar bazu yián, añárar border yián. Yián, híyan sinno diya no foribo na. Añára dase Bormar border dóri dóri boi táke bekkún na. En ki obosta? Añárar border asé de no, añárar Islami border asé de no. Islami border yián añára tuliba. Yián dase bekkún abas tulon cúndor óito falla. Añárar Rohingya jhanda ziyán asé yián tula foribo de. Añára uán tuli indo no. Tar bái añárar hoi cúndor, cúndor hoi aiccó. Sarmi yó dode dase, añárar báiyain asé de híin yó dode hotá yián hoi aiccó. Hoi ba bóli acá gorir. Lekin montor añárar border yián añára yián fosón no gorí. Yián ore uredde zaga. Yián sis yián ore ze dece na fosón gorí yián mo uredde. Yián ore. Furader, urer. Mane, Toi añára kiyólla, yián kiyólla añára bazu sábor ba bazur mazé diyum, yián kiyólla añára átot loiyum. Añárar zanda ziyán asé, añára yián no loiyum. Duniya ókkole sinó kiyólla añárar zanda hondilla, Rohingya zanda hondilla de yián. Mondur mazé kena gorí hotá hoiyé de eçé. Mog bagiye zeddúr zulum no gorér, héddúr nizor koume zulum gorér. Ó Rohingya zati ókkol, bazi ókkol, hotá ki hoir fúnon. Nizor koumoré nize zulum gorór hoilé, tuñí areggúa maincóre keéngorí hóraf hoibá? Insán to. Héçe uggúa manúic zennúa hoiyé, hodó bái, eçé zodi Rohingya beggún ettefak óito, háram Mog hodó aimma iddó no óito, Arkanor bolonor bútore. Aimma, aimma. Rohingya to ettefak nái. Tuñí to Malaysia giyó. Baade ki Saudi Arab giyé héçe só. Héçe yó tuáñra hotornak héçe. Nizor oton ói baade, nizor maar dinna zagat de, bafor dinna oton ói baade yó. Hode eçe hode eson, hode kaferor ken gulam boni zagói, e zati ken. En hoiyóre afsus gorédde, buijjó? Ki hoiyé de onorá afsus. Hétolla bóli onorá añára ki hoi? Ehón ziyán gorá forer, onottú añáttu yían añára no gorír. Añára barbar kaferor thondhoni baijjé goi. Hétolla mor bazi ókkol, hók ham no goille mok ham gorá. Bangladecor kemor bútore de, Bormar goronor bútore asé de onorá, añára bidecóttu hoití, onorá ki ettefak ói zaibo? Eçé bidec, onorár hálot sai, decór gunor hálot sai, kemor gunor hálot sai, bidecór gun onorá ettefak ói zaibo. Kiyá? Bidecór mazé hono, hár uggwá Rohingya zati hodin moddima loiyóre, hodin perecani loiyóre tagal dóri zadde yían. Tuáñrar hálot deki bout bái añár tut hái mori zargói de beci asé bidecót. Onorá añára honna faitté. Buzí faijjó né? Tétolla onorá decór bútore de kemor bútore gun ettefak ói zaibo. Ettefak óile hoto añárar Arkan Moge diyóre gorí. E lerai de gorá no foribo. Háram gorá no foribo. Hailla uggwá báiye hoódde hotá motabek. Te Allah taala onoráre hái gorók ni. Baade musolmani hásiyot ziyán asé yían rakó. Yuhudi kaferor zin hásiyot loi dóijjo, híin ekká onoráre bodoli de felo. No bodolot dóile onorár moot hondilla óibo de yían onorá lasottú dekí zan. Onoráre Allah taala hái gorók. Dua. Só sai, mashallah, añárar bodagan só na. Añárar bodagan, mashallah, hondilla cúndor. Hondilla cúndor bodare eri, agura muda ókkolor boda tuler. Só sai, hondilla cúndor lager ziyán, añí foto magi. Añárar Rohingyar boda, mashallah, dode, hondilla cúndor hail fua maktub asé, kalimat asé. Toi yían no tulibo, hondilla cúndor boda. Saide, saile saide ni boda, wallah, mashallah. Yían no tulibo mara.